wo mai le lo fionga ile mta upwal nei o Tulafono le o le LTRA lua afe malval e to tele le mamalu o le tunu ele o mala malama il Tulafono le o se Tulafono o matua onga tele. This is a cunning law and must be removed. O se awala ua maita wina e whaaliliu e se nai whanua whaaleanga nu. Au keo whai ngai kula whango a lai whike ngai malwhawai. Lau whionga ele tai al Malo mal tato whainga Malo. Ia silsila i il Tulafono lea. E matautia il Tulafono lea. Ma o te whautua ina fo il tato wa tunu atoa. Aua nei whao ngā ina il Tulafono lea. Ele lei mo tatou o le awala e lisi ngā koel whangua a le mawhainga e wha maua ina no ngā tupe a le mawhainga kongi o le awala na wa fuafuaina e le Tulafono lea e li liu e whanua e avea ma whanua sa oroto o matua fite na i lawa ma le Tulafono whawai mea la le lau fionga i le tato whainga Malo o lau fionga Ia olo ia fa la Aveese i ono sai mai le sui manuolo ia sa olo mai le tai le tuangai ele fai pule paua le mela o mai em fai ona lisi le Fanua falenga nu e tai pe o lisi e fai fale o loa le fai le fale o loa am na o lisi se vanga fai se fale o loa ona lisi lea ale tulanga le nala e fi mai o ia le fionga ia fi me o ia le sa o mai el Tulafono il Palemene pasi ai o le matua se o le mtau pulo o mai el sui ia Malo fafta ia o le finangalo la vol sui o lo faria nga il Malo tu nei o lona lava fina ngalo sa loto e whaalia i fo ia vaenga wo ia il saunoanga. Ia ai... Tenga whanga whtalai. Ale mele o tula ia tuai. Ona Tulafono o man pasi al Palemene ne. Leo mawatu lau fionga i le taitai o le tuangai o lea lava e mawatu tulanga lea o lea fo e lilifa al fina ngalo. I se teu ngal Tulafono. Lea lava ave le fina ngalo le sus fono lava i o le tu Malo. Anga ile Malo tu mai pe ia se fato fala inga le tulanga lea ale o mawatu le Tulafono pas ia fa waule ia tula mai lo fionga le suipania ia ia se nga ngai ala vera sa no nga fionga fala te fa ia atunu le ai telefoina no hotel nei motale le Tulafono o a foi le famasinonga un te o toi unga le famasinonga le toi o te rela i se langona me sa no le fionga ile te tai o le tuanga i le tulanga o le lisina al fatinonga le nalisi le fionga fonte lai e te tauna le stala le lisi i lalo le suafu tangata tu tas o le stala ina la o lona winga o leo au mai mai pula le ainga i le pula le tangata totas ina ua le stala i lalo o le whaunga i Tulafono la ia pe o le nganga le na wala o le pula le tangata totas e whairon pula ala ia i le whatinonga o le whamaninonga la sumatu vai lau whio tulanga i Tulafono malanga whalot ia fa Malo faftai lau fionga supan ia pe lava ono o so atu tau o le finangalo lava ia o le se on sai malava le au fionga le suite tai o le tuanga o lo watu fasi silanga no fo o le finangalo lava i o le sus fono lo falia nga i le Tulafono a le Tulafono le o mai ana pas o le finangalo lava i o le sui o lo saunone ia e fatu tau nga i whainga Malo fo i mawaenga i o iai pe o iai se teu nga le tulanga lea na sa o lo whaiunga o le Tulafono le o mau pas se on sai Malo fionga o le whafonga mai tangata i saunanga se on sa ma lava lo fionga tai o le tuanga i o le si fa o matu le e ko kilo ia le Malo ele manat fatu o le sui o le o mawatu
Se o le sori fono foi le avato le fai ngano foi tutu lai mai sui. O le lava tu avano atu. O le finangalo al sui o lo fa lau tele le finangalo sui anga ile malo. A se taimi foi tali manino le minsta e o le tulafono le pe ye ni fai nga fa vai ma fai ye no ona ye ni sui nga e tawala mai se tulafono tau fa off. Ia o le manatu le no fo le melea. Ia malili se itali le malo lo fionga te tai ma le sui te tai o le tuangai. Le foi o sauno manino ia le afionga sui Palemene le tulanga le. E tatu mali ia e maua le atoanga o le vaenga pe atali manino le malo tula melo fionga i le sui fa au sauno. Au fionga le fon fetalai. Tula ia toa le ava mali fa alo e tawai. Ia. Ia se meo. E ava tele ai le mauta nei male tantonunga ia vai monga tolu o le Maota nei o le ali po iai ia ukfai o le tātou malo. Mai o loo mai moa mai fo i le tātou atunu i so se tafa lava i tātou fai unga i fai. Ai whapea fo i o saunoanga i whalelea. E manite tino le whaalongo ai saunoa se sui o se fono a mea ta atia Tulafono. Ai o i nei o le ala maota le sao nei le mai sauno o se me e talo sangaina le Aveese o whamatalanga i ana saunoa iai. E au al whaongaina Tulafono na wa mai ana pasia. O le ala sao le mele te finangalo se me fia wai e lua me tu la el sui o se me fia fasao po se me te fia famama. Le me fia fasao. Le saunoanga le sui e whale ata whala o fionga. Le whapea mai na te whautuaina tangata uma. Ina ia aua ni whaongaina Tulafono. Ai o Tulafono lau o fionga e peona e mora sila fia e whale ata wha ma le saunoanga. Na whau atu i nei. E le maota e pulea ma fausia Tulafono sa moa. Ia malanga whaaloalo lau fiong. Ia le ua maa watu lau finangalo. Ia ono saunoanga le sui lato. E maa o le finangalo ai le tangata e ou le ele ma tangata la le lisina le ele. E whai ala ua fiananga. A le finangalo ai ai le finangalo e whai e tusa o le Tulafono. A le ua ala e uia le Tulafono. E taati atu ai ala ua le vaenga na. Wha malulu atu tulanga le a le Tulafono o umana pasi. O lea o tātou loa o mana pasia e le Palemene. A o nisi vaenga e teu te wai. O na mafuanga ngā launga whaleata le tulai mai. Male ngā whaaloalo. Tulai mai whaleata whaawau launga. Paftai lau fionga le whongatalai. O le manino a le wholesanga a le sui o whaleata wha e winga il Tulafono. O lea o ke makua malama le leiwa o mana pasi Tulafono. A lau fautuanga le avaku le malo e toe sila i le onga o Tulafono. O le mtau puna e le se bela ko kuku mai fua ma ke mai fua la nga faleka. O le nganga faleta toe va ai le malo il Tulafono. Toe va ai le Tulafono. Nga fong talai. Se le o mbayang upu fa valvalea fa pe fa kongol mok. E iei le abangoa makou e mwhaia o mbako. O le tasi mta upu e fia fautuaina il tatou malo. O le Tulafono a le au te pisa so atua ia le se Tulafono o whainga palota. Whaftai wa le oongi kangi a le ku a le hisa pipi le lua suru lenga folfola kai o le kuangai. A wa anga whape laka ngu mela. Ia o le mea ngā fo i ka kou e wafkai ngā le walu kangi ia wa o le whamasinonga. Ia lea ua ke le foi isi mta upu ia leo maka waku. Ua koe whaui i kua. A lau lava ia whautuanga i le mamalu o le neimawata. O aia se fasini whapo o aia sesi au kakou. E le aisanga kupe nga whaalu i le whenga palokanga. E se a Samoa ia ngai ngu uma o Pasifika malalulangi i le kaimia whenga paloka. I le auto waa mai o kangaka paloka i mana onga ma mea e manga oai i le kaimi o paloka. A o lae e ke a mea i le kupe. E le karwhengai ma le Tulafono. Mea la lea. Sau kamwhaiak foi le pai inga karuai. Ia e whai foi noa ko se minga e sau ngō mai le kamai kai foi sa mea Palemene karuai. E le whekau i ngā Tulafono. Ia, a la wa ia fautuanga. E le lei ona allocate se vai ngā tupe. E whai ei whaalau i loa le sui ia. Rau kia ngal fong fitalai.
Malo dua tu sui faleata o lo tu lai mai fa ula ve sa no mai sui o lo tu fanga ole mata o poe fia fa malam lam o tele o mau le pol sa o le sa no nga ali sui o lo fa pe mai na o fa pe atu ele o sa o tu la fono la ye ava pe o le winga le o sa no ke o te fa sa o tu lo fiom ele se fa mtalang fa pena o lai sa o le Tulafono awa ole avol tu pel tangata ole fa tau le na o lana palota lo fionga fong fitalai Malo sa no le suyo lo tu fanga ya lo Fionga fono se on sai me ale lo se tu atu la vano le suyo fale atu e o ue pole tele na ola kalai mo ku o ni ku malo ya ya le fa lua o nga pe sa mai le makuku kangi asa maka va fo ma le uso vanga le ole a se me o fa ula ve le suyo se me fi fa sa o por ole me fi fa sa no lo fion sa nga ave fo ya o fa sino mo mo longa lua ole la va mau le sa nga ma fo kalenga le nga ku pa inga ke it's the most corrupt elections in the arena of politics. Sa wanga le kalenga le ale kalu. Ike wanga lo yai. Le la ko sui lang kalenga lang wa. Ai amul mul. Ele o ngalo fi kalenga. Ang sa ka ko imo mo. Man fa lo lava. ya ole o ma watu le Fiona le. ya se tu la mai le suyo fale atas la se me fina se me fi fa sa o pe fi fa mamlama le suyo lo sa no Lau fionga fong talai. Ole me fi fa sa. Langa len sa no mai ale le ngwa matua. Ai longa yesita se le bauta ne le Aveese tu. Ole o te moli ma watu. E lima sua ngā tupe na o atu eta. E uma le whainga palota. Na nua toa re sua ngā tupe o lai whaile. Mato Fono i le e tesa. Na ala no le Aveese tu. O te le Aveese atasi tupe le mato tu Malo. Ana le uma al palota. Wala no whai atu le atala. Langa o leo te manu langa sa ufa masino. Sa ufa i whiau. Me lai lau whatul me whiwha sa. E leisa tupe no whao ngā ine ala palota. Wal whai rana. ia o le wa ma watu le finanga le sui o se i fiso so ani atu len fo le vaenga le o le sau noanga ia le sui le uto fa fonga ai longa o lona winga o lona finanga lo e tau mate fo lele ai longa ia se le i fa nga ina se tu ai le fa pe ua matua i longa na ta watu se suafa o se tu malo po se sui tau va o le melia se yo to finanga lo mai al palota le o tu mai le fainga malo ta to fo yo ta yo le atu no a ta to o ne ye to so fa la o ta upulea ia o to so ai mal ta to nga luenga me ya sol melia mali ia sus fono mamad o le o fai de filifilinga le atu no le vo ta to e pale mai a veo to o fionga mata yo le atu no lo fionga ile swimming star ia sa no mai fa mai ala sa no nga mananga fa lo Ia, whaftai lau fionga fong talai. Eo te whamalulua te fo i whinangalo o suis Fono o le tātou maota. Se koa mai pēr le kai. E le whapea ua whaiaku se whamtalanga o ngā whaasingo kongu le iake oe. Le manino ala o whamtalanga. Ia a whaia e le isa o kupenga whaalu pāloka. Ia masalo ngā oe ala kanga kai le isa kupenga alu pāloka. Au kanga ka umanga i ngofo aku e maukingoa nga yei kupe nga whaalu paloka ui o lea. Ia, au ke loa ma le sui hoi o le palo. Se le o whanga solo. E so i e sa ngua solo i sui. Kalango oe ia ke oe. Leo ma watu la ufionga le teitai, ia. Leo fionga le fong fitalai. Ia, se tu lai mai le ufionga le teitai.